Tabe lako kita te kombongan masalo na puang matua inde tondok Tangerang. Takur sumanga ate allo melambi allo maelo lako kita solanasang. Apa dolo dio meyato ta parandangan ni lan sukarana luna puang matua ta bahasa itu surah madatunna ta masambayang. O puang atau kaubanan tu unisung daw masonggana atau palulungan puang tu mangka kombong langi solalino lako kami te panampa malabimi lagi parandangan nipa te kombongan masalo minde Tangerang lagi bahasa patu surah amadatumi kiranuan penamasalo lau rondong kanni dan nau pa anayate kada malabi imi kada masalo mi tu kibasa lam mesura madatumi launa lainan maelo lalut allo katuangki sialaki popendadi biak siarang lalu allo katuangki ya mote tu pangimboki lasangan na pung Yesu puang pelabak kasalangki amin. Ya tu surah madatunna puang matua tu lata bahasa te melambi ito temo ya mo tu lamai surah ana Lukas pasal 22 ayat misa saya lako ayat maafin talunna ya mo tu nakua pangulu tomina sia pandita surah undaka lalan laumpate puang Yesu pakalan namandapi mo tu allo dini ungkande roti tang diragi tu disanga allo pasa unda kak milalan tu mintu pangulu tomina sia pandita sura la umpate tu Yesu apa mataku lako to Buddha iya to na tamai media tabulituk tu Yudas tu digente Iskariot si pos 52 na tu anak gurunna Yesu male misi pak kada mintu pangulu tomina sia kapala kumua umbara anak wa usorongan ni tu lako tu Yesu parannu mi penanna tinde tau nalui la usaroidoi nadaka mina tuattu melo lananai usorong tamamai lako tu Yesu pakalan nalambi imi tu allo roti tang diragi ton nasi patun namo tu pa pasala dituno nasuami Yesu tu Petru sola Yohane nakua lo mokomi umpasakarang ki itu pa apasa antakande nakuami sola dui lako umbarani tumi poraina lakini umpasakkai no kami lako manasa ia mitama tondok la sitamu komi misa atau umba busso nanai wai undi komi urundui amitama tu banua nani tama komi ammi kwa lako tu ampu banua nakua kadan na guru lako kalemi umbaratu na inan lakuni sola anak gurungku ungkande pak pasa anna pakitangko mimisa atuinan mengkadoan sia malona sakka nasa motu pengkarangan dio ia mau mini posarai malimi soladui anna kabu utui tu napokadan na Yesu napasakkai tu pak pasa siuno solanasang te kita limbo te melambi ito temo ungkure sumanga tu diona pak kamasian na puang matua lako kita na pamilik nasangki na bengki tu allo katuan ta
timangi kurre sumanga ta popenggaronto ilan kada yamo tu mangka tabasa lamai Lukas pasal 22 nina ayat misa saya lako 90 talu. Tayake di popenggaronto ite sura madatunna puang matua lata pokada kumua si pakulu diata bulituk na yake di Palembang itama bahasa Toraya bahasa Indonesia bersepakat dengan iblis. Si pakulu diata bulituk di pak kaintinan lan misa Petru pasal 5 angka karua nakua la mangainga komi sia matangking komi ia tu diata bulituk balimi susi to singa burung lumiling unda ka mintu tulanani nama kalebu komi batonanna ia tu diata bulituk mukumbang unda ka lalan umbana kuwa anna ma'din umpa sepang salaki diomai katongananna puang matua susimo tu dadi lako Yuda marasan tu puang Yesu umpasakka apa-apasa lana pogau sola anak gurunna apa marasan duka tomai pangulu tomina sia pandita sura lamorai umpate puang Yesu belanna kamabirisanna Buddha tahu si rampun dio Yerusalem atu ia to belanna ia tu pak pakarayan pasa misa apa karayan kapua lako tu Yahudi ia mo anna mataku kaisanan lako to Buddha tu tanga bulituna temai pangulu tomina sia pandita sura tula morai umpate Yesu inde mote nanebu utu kabulitukan na Yudas anna pesi tamui buni tu pangulu to Yahudi kumua umbala nakua sorongi tu Yesu sangapa atu nani Yudas male sola puang Yesu sia inang tama bilanganna anak gurunna tantu Buddha mau pengadaran siapa apa kilala narangi domai puang Yesu apa tang Maria laabi na palosongan tu eanan anna yatu pengadaran na puang Yesu sai lako tangati kadang umbalukan puang Yesu lanri atu sangattu anna tibalik tu penanna belanna na kuasai mo diata bulituk tu tanga ana sia penanna ia moto sipatu dikilalai kumua konde bangari temai apa maadin untu mangki anta tibalik tu kapatongan anta sai lako napolalan diata bulituk umpatudu salaki anta tibalik unneai tu kadanna puang matua ramporan danna mo tu diona kapenombanta lako puang ta puang Yesu puang pela abak kasalanta den naupa ta tontong marudindin masola nasang na pasake ki ipo matua apa diolo diometo tatolei masambayang kurre sumanga analangan olo malabi imi o puang tumangkam kombong kani tumangka urondong kani lante kap pasambayangan ki timang kurre sumanga tumentu apa tumangka ni palempan lako batang kaleki kami te tolimbong lan sangulele kombongan masalona puang Yesu inde tondok Tangerang kiranuan tontong komi tiromase kanni mi tontong rindi pala kulang butaruno kanni
lalu allo katuangki lalu inan tumini mangkamo patiruangkan ni kitontong mak pasare kedeni teme susah ata batu apa tuul landikan ni yamote tu pak kure sumanga sangki tuki sorong lasangan napong Yesu puang pelabak kasalangki amin.